Nos di Women's Club ta haya cu ta importante pa tur e instancianan cu ta duna servicio na nos comunidad, pa nos traha hunto y pa nan conoce nos un tiki mas di acerca. Y nos ta haya esey importante pa tambe pa nan sa kico nos ta haci, tur nos programanan, pasobra nos tin hopi programa, nos tin programa di salud, programa di welfare, so nos kier a haya pa nan sa un tiki mas di nos tambe, pasobra nos ta voluntario y e trabou voluntario ta un trabou hopi bunita y nos kier pa gobierno tambe sa mas di Women's Club di Aruba y no solamente di nos, e trabou cu nos ta comparti cu tur e otro instancianan na Aruba. Nos ta desea pa gobierno sa mas di nos programanan, pa nan pa nos comparti cu nan kico nos ta haci, pa nan ta mas concientisa kico nos ta nos ke men pa nos comunidad. Esey ta un punto pa nos ta hopi valioso y cu nan a duna nos e tempo awe pa nos splica nan y pa nan splica nos nan tambe nan preocupacion, pasobra e ta di bo di tur dos banda. Locual nos a yega na dje awe, mi ta kere un stap importante den un trayectoria unda nos ta bay traha hunto e siguiente 4 añanan nos dilanti. Nos a compromete nos mes cu Women's Club of Aruba, mescos cu otro organisacionnan cu den e arena social ta aporta na drecha calidad di bida di nos ciudadanonan, personanan financieramente vulnerabel, hende muhe den dificultad, por ehempel, e programa di abuso domestico, cual ta un punto hopi halto riba agenda di Ministerio di Asuntonan Social, unda cu hunto cu diferente NGOs, hunto cu otro stichtingnan cu ta trahando di un forma positivo caba pa combati e aspecto aki den nos comunidad, nos lo ta cerrando den periodo nos dilanti lasonan mas estrecho cu e organisacion aki particularmente, pa motibo cu e ta, mi ta considera como un vocero di diferente topiconan aki cu tin den nos sociedad. E por ta salubridad, e por ta consciousness building, awareness building, e por ta pa dirigi un topico riba abuso domestico, kiermen tur esey nos kier bay haci hunto cu e organisacion aki. Un biaha mas, nos a scucha for di presentacion e palabra cooperacion, samenwerking, esey tambe ta locual nos tambe ta busca. Den 4 aña nos dilanti, nos sa cu tin hopi trabou pa haci. Un biaha mas, e no ta solamente tarea di gobierno, pero hunto cu NGOs, hunto cu famia, hunto cu comunidad, nos mester brinda y bringa pa nos tin un miho sociedad pa tur ciudadano.